Ka lut di. Pakai ni phatthei nei. Nu Chingboi. Lai kichi jing hi la na. Nu Chingboi. Nu Chingboi. Amen. Amen. Kipa ume Nu Chingboi. Tuna banin lolhinna a lolhing ho tin athum uva amaho lah a hi khat in asei jong le hithei. Khat khat na kilhah u jong le hithei. Amaho thu thu hitan tuin phat hung kilo ta le phante. Jason. Tapin. Masapen in, Assistant tabang phat hoi, phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah in. Tuni mi jat ikisukhom diu hi, kamang in jong kana man pon. Ilhomcha kihin tin, ipi, koi jong hung na diham ti hi po hi lungthim a kana koi hi ni jong le. Kagel khel lang tah in, kanu te ding dol, kapa te ding dol, ka u te ding dol, kasopi te dol hoi. Nei gel kho nau jal uvin tuni hol u jong. Aneo lam bon in ahung um thei na hile, nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah in. Kipa ni ahung um a le jong. i lhasetna ding ahung tam jin. Ahi. I genthei ni jongle i lhasetna ding atam jin. Hiche kum kal lah hin, ka pate, ka pite, ka pute phatna lai lai hi kilah ing katin. Alungchang khoh lang uva hin ka pate a kilah ing katin. Abol theina lampang a hin ka pate, ka pute kilo leng pha ding ahin. Ka pate thasetna, kisel thasetna lai cha chau. Athasetna cha chau. Ka nite ka nena toh, ka pute ka nena hoi, ka kilah kha in. Jong, kipa thu ka sei a le jong, ka mitlhin ei donbut pei pei in. Ka lung ahan a le jong, i sei ma bang chun, ka mitlhi lang joh hi, ka khut le ka keng masang, ka mitlhi lang joh hi, apotdoh jin. Kei jong ka kimuda in. Jam tia ka lou teitei ding hin ngaito ing katin. Ka hung kah kha le la, kipana kai bou e tin. Nei na lah pi in lang. Tuni hin, ama lang a hin, stage lang a hin, na leo chun, amo limsa, ka pate ni ahin, ajo phat le ka pi le ka pu min. Ka pi ka koma atou thei jal in, ka pi jal in jong kipa thu ka hin phong in. Tuni ka lolhin nau, pachan nau hi, Pathen phattheiboh ka don nau jong chu, i thou na in tin hijongle. Hichea um ho, masanga um ho, phattheibohna jal le, taona jal hi, jal tuni hin, atahsa uvin um thei ta hih jongle. Alim agong beh u hi, amaho jong ajao e tina hi, ka tahlang nom jeh uva hi, amaho limsa ho min jong ka hin, lim u jong ka hin tahlang u hin tin. Jolang le, ka naote ni hi dinglou ding kisa thim le kilom in, jongle kei sei hi, nei na ngansi pi ding hung hin tin. Thusim lui kiti le ka het kham kham in, ka neo lai thusim jong khat le ni ka sei ding, ka seidoh nom in. 2007 a hi ka pa bei ahin, kei ka penna ka pa hi ana bei ahin. Chulai a chun ana kineo nalai jeh chun keini kivop dan kiti le, pacha, ka pa hi ti kalval chu imacha kiha het talou ahin. Sei thingthing a sei ding chun ka pa hi mi khoh ana hi chu ka he in. Mi lungchang pha hi chu ka he in. Kum khat second MR ka um lai uvin, ka pa hin bombala hal hi ana ma ana ma ahin. Chuni hin ka loite ho kol ho toh bombala ka hal u hi pung 7. Khojin jou lang peh hin an ne louvin bombala ka hal uvin. Khojin jou lang ahin, in ka ga lhung in ahile, ka pa chuni a lunghang dan dan chu ka chaksang lang u chu second MR chaksang chu akijop dat ahin. Thing jol a khun ka bungbu in eihen in. Ka keng hi, ka keng teni hi akan man in, ka bungbu in eikhai in. Ka lekha jouse, ka in tom u chu, vadung e tui lonna vadung ahin. Chulang a khun ka lekha jouse apei mang in. Ka uniform sese hi ala in. Ka lu noi a hin akoi in. Chujou a ka nichong toh ka lu hi thao ga la uve ne tin. Thao a eihal got ahi chuni chu. Chuni chun tuni hin ama jong hung le pha ding ahin, ka palet gin ana um hile chuni chu eihal tahtah mai thei ahin. Maria ka palet gin in, aman in, aman kon in, hia chu kei jong chu eilhap lhah nalou ahin. Chujou phat le, ka pan eina deisahna ama, ipi ham, alim agong a ka het, ahi mai tan eina deisahna thu ho, eina khohsahna, phatalou hen eitina ho, kana het jeh chun, ka loi ka pai dang ho chu kivei jong kivei lou, phoh jong kiphoh lou ahin. Keima kana lang kit in ahile, houin a jong kium thim thei lou, bang pou a ka kal le. Second MR a kana um khompi ka pa te ho, ka u te ho jong tamtah ana hung uvin. Kei neo lai thusim hi langa ka pa lou ka sei hin sei le, asei them jo ding ahin. Ana kilang jeh chun, houin kikhai khen phat tile hin ka pa hin, ngailu tah khun eipu jin, va boina pu ngei tin. Houin a ka lang jeh chu eikipu ahin. Lamka lah jam mang khan te ti jong chu hi ding ahin. Eipu jin, ka in veranda uva chun ka kiu tol in eihen jin. Houin a na lang kit ding ham, na lang kit lou ding ham kiti. Achu pung makhai cheng, pung kah khat cheng ta chu eini ana. Ka pa hin, ka phat ding, ka hoi ding, ka loi ka pai sanga jong chungnung jo ding, ti eina deisah jal a, eina embol chu hi ding ahin. Chulai khang chun, en ana kihe pon, Nemboi hi achang khat seh ahin, kisei val hile, abah deu hi lhaset a ka man tabang u ahin. Dingku chu le neo nalai ahin. Kapan Nemboi abolna toh kei bolna toh tom kit dai kiti. Ai khat le ve len kapa hin. Ei nei lou ei, acha ama cha jong kahi lou ngap e ti kapa chu um ji e. Kapa hin, kanao hi nahom thoi. Kei nahom thoi na chu akichom be hung hi dan ahi. Hiti chun 2007 a kapan eihin dalha uvin. Kapan eina dalha vang u chun, ipi ham, sagat ti dinga pa beina hinkho jong chu kamang e tin jong kasei nom pon. Ajeh chu kapa mel tabang bang chet, a-o jong kilou, amelpi lhon jong kilou, khat um e jeh chun, pa na hin, akigel jing kei in. Ale amani kum in, eina dalha in. Tuni hin amani hi um hen lang hile, ken kapa teni a kona hi ka insung, adih dia kapa Len, kapa Thang a kona hi, ka insung mi koi hi a, koi khu kani ding dol, koi khu kapa ding dol, koi khu kapu ding dol ti hi insung mi hi atamjo hi, ama eina seipeh na kona kahet ahi in. Eiseipeh ho kamanghil toh, kahet lou toh, khatvei nivei kimuto hi jeh chun akimelchih lou aum in. Hichun amani dam dihset nalai le tunia hi, ikinu hi lolhing dihset ding, thusei lasa them dihset ding, adih dih in kapa nadam nalai hen lang hile, tuni maicham sem ding hi, kanu chauvin sei le mol kathuh lona jong hi maithei hin, eiset nalai diu hi in. Hijongle, tuni nikho hin, kakipah thotho in, mi a dingin imacha hipon hijongle keiho insunga dinga, adih dih a, ucha, neocha cha hijongle, chowkidar cha hijongle, ka ucha thum uva, Pathen in phatthei eiboh nau, tunia maicham sem thei dia kaum jeh in, Pathen kaphat ding chu kei a dinga bat len pen ahi in. Chujouvin phai kahin dalha uvin, Matijang a kahung cheng kit uvin. Tuhin kanun eina deisahna thu chang khat chang ni kaseidoh nom kit in. Matijang a kium chu mi kapu te ho khun kaneo lai chu eimu phat ule, vahing kilha mang ahung lhung tai eiti jiu hin, Matijang kalhun phat na khun. Matijang chu kei a dinga chu, china jouse chu in hin tin, pura freestyle. Cha chu Matijang a kagalhung kit in, ka u te ho, kanao te ho toh kahung um khom kit in, insa, inlhang, inmai, colony khat na hi keiho pacha, keiho ucha hi kaum khom u ahi in. Ale, khatvei hi kanao Doukhansim toh kahung kihoutoh lhon in. Sim, handyman, gari nung jeep nungjui in che taute kakiti lhon in. Ale, jeep nungjui a kagache lhon. Kapu Lun David, ama jong hung in, ama handyman apan lai tah hin. Matijang Torbung a kona chu District Hospital jeep parking chan chu kalhun u ahitan. Ala kalhun lhun u chun kapu Lun David in, nanun nakou lhon e, akin akin in kile lhon e atile. Mi handyman chu jeep khat a chu kikhai a, in lhun thei hin, kati lhon jou a behseh in kenga kahung lhun lhon. District Headquarter a pat a chu Matijang chan chu kenga kache lhun thei hin. Ale chea hin in kalhun a hin, kanu hin chempong khat ahin lai. Hiche katouna mama u hi hin. Hiche ajol a hin alol a ngam in. Nihung sat lih in ati. Chempong chu ipi aman alol a doh in. Ma chu keini ucha chu ipi ham, aning khat na eini neh thei neh na man be tia kakigel lhon vang a chu kanu chun handyman a kapan chu thita jo nge nati kit dan ahi. Hihin, kanun jong eigel khoh mama in. Mi noiya kakun ding jong anom pon. Hichu kanu ahin, keiin kahet chan a, kanu toh hi neile, hichea um jing peh kahi lhon in, kapa toh, kapa in eina deisahna thusim neokhat kahin sei toh hung in tin. Chujouvin, kahung sei, kahung khanglen in, kei lekha sim hi thase kahi in. Lekha hi class 10 ichai a long aphai tai, phailei jong um nai, phailei a kivah thei ati hi. Kei a hin. Jongle, kei thulou lam tah in ka inkote nei pei le le uvin. Graduate jong nachang sal in copy in ka pass in. Graduate jong hi Keiho veng ho khat mama, kaloinu Teresa kiti khat aumin. Ama toh hin, kani hun a chu avai gei kahi hun jeh chun, kei 12 jeh a chu MBBS admission, coaching admission kan chai a kahung kile le. Langa hin admission kalap lal hun in Teresa toh chun, kaveng ho hi in, ama toh katou khom hun jeh chun, ka roll number hun kijong thei le jeh chun, ama lekha kasimsah ji jeh a ken ama katopi ji jeh a. Graduate jong chu back nei lou hi la ka pass lhung kei in. Ka mark lah lah chu Pol Science hi tam pen ahi in. Pol Science chu honours teitei ding kati le, ama history honours phat na chu Pol Science ka honours kit na le kei lekha sim lou pa ka fail kit le chu ama history honours hi chu ama lah lah ka lah. Graduate jong, ama jal a kajo thei hi in. Natohna dang dang telecom a kapa te hon ahin tam uvin. Lakhat a, alhom atam thil chu nei le, sum le pai muna theina kinei jeh chun, ipi, hiche kitoh jom jom jing a le lekha aban jong ipi kisim ding ham, sim angai poi ti hin, hinkho kahin mang chal chal in ahile, gal ihin nei uvin, gal masang chet ahin, March lah ahin, telecom a kapa ten natoh nau telecom chu ahung hithei tapon. Hiche phat a chun, hiche va pat a chun sum nei louvin, sum mu ding nei louvin, tichun mo hin in kahing in. May in gal ahung hi kit tan. May a gal ahung hi phat chun, chupi hi lekha kisim lou le thei talou hi o kahin ti kit in. Chun, October vel a hin Aizawl a exam bol ding kache in. CTO exam bol ding kache in. Chong chu Pathen lungset in kahung pass in. Guwahati a physical bol a kache a, kahung kilhei tet uva, kanunga koima lhei kit. Nga chun, CTO physical kahin chai in kahung kile in. 2024, tua, service kahin muna 2024 exam notification ahung sua pat ahin. Kasei ma bang chun, Pathen in thilpeh khat eipeh chu ipi ham tile, sapte thusei le fast learner na, lekha sim a le hepei pei, asim tha tha si ho khu kei kahi in. Hichun, kaloite dang ho bangin jong coaching jong kala dih pon, in a hin kakikhum in, sun le KK lah kalhei in, jan le pung 8 pung 9 hung hi phat le, ka inkote u ana imu ji tan, che phat le hon katou jin, Pathen lungset in, sun a lekha sim hi kabol thei pon, jan a hi lekha kahin sim vang lah le hin, khovah chan chan hung kakisim jou jin. Jingkah le khun ka inkote ahung kitho phat le khun kei kaimut kit jia. Pung 10, 11 ahung pot, ahung hi phat le khun kholai lenga kapotdoh kit le. Ka result hung so ni chong chun pate ho, eina hi chilset, veng sunga pate ho chun. Thongjalet KK la lhei lhei hi lhom iti ka lekha sim hoi. Koima cha congratulate bol ding eigel. Kava bouseh chu mu kit uvin. Chun, Pathen lungset in, kavang apha in Pathen in phatthei eibohna chu, mite, mi banga, kaloite ho dang banga, akum akum a lekha sim jong kahi pon. Exam ding kon cha cha le bou kakisim a, exam kahin bol a ahile, Pathen phattheiboh kachanna jal lou hin tin, kei chihna thepna um pon. Kei thanopna chu ahile, tuni ho tabang hi jan program hung hi ding, concert hung ding, chu lam ding, ti ho vel. Alam khat na chu gava jap ding, galhei jap ding, tuni program ho vel a ijao ahile, asar a pan ding, nang chunga hung tou, khulang hung tou, ti ho kei thanopna. Chua tou ding hi, kamang in jong kakim kamang kha pon. Katot jin. Chulai a kapite program a pat na chu amalanga itousah u le. Chuvang chun katot jin. Amalanga katou nom a le kaji nei jong dan thinga ji kanei ding tai kati. Amalanga tou ding hi kei a ding momo lou hi. Kang hi kati kalu tha ai tai. Program hi kichai loi loi hen la. Kivah le le tai. Ivon ho hi kisuh tha le le tai. Ahi em. Achu, kei a momo hi pon jong le. Tunin kahin sei ma bangin, kachihna, kathepna vang ahilou ahile, kabol theina vang ahipon. Kapi kapu, kanu kapa taona vang le Pathen phattheiboh jal le nangho jouse, deisah kachanna jal a hitabang phat mu thei kahi jeh in nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in, kasei khel jong hung um maithei, kasei val jong hung um maithei. Lhinglal ahung um a le, chule ka u te hung houlim tho in tin, ka pa te hung houlim tho nau in tin, amun pha hin la in tin, keiman phat kahin lou na hichan seh tante, kakipah e. Amen. En hon hon a kikah mai pu. En hon lang pang ding kiya. Kiya na, kipang ding. Lemboi in seilou jong nahe nai tin. Ama lunggel hi nilhah lang le kichai phat la kan sei ding hung hin tin. Kipa um in tuin, alolhing ho phat na. Insunga mi a upau Telet, Thongzalet, ama in sei ding jouse seitan, tun abanin pute phat ana peu hiti. Pute phat na hin. Hijongle, pute phat na hin, amasa pen tah in, Pu Thangpao, Bible an choi a, Bible an choi a, ahung pi e. Ama akichai chai le, Thongzalet Joyson apinna. Nu api. Ama ana kigong pai dingin kahe sa e. As master. Asa nang kamu lou ya chu. Ta kati chu. Ama langa ta tousah lou ya kati chu. Nang nei bu chu me ama langa tou ni. No su ho langa na tou he o. Sa hin don tere master. Kha chu en hon hon na. Tu cha ho hi, tu cha lang hi kihiri ya vanga. Ipi ha. Kiyou lou na. Ne. Amasapen in, nit nei jousen mu hen lang. Gil nei jousen ja hen lang. Pai e. Ta che bai. Gel leo. Tuni nikho a lolhinna in le, tute. Joyson ahin, Lemboi ahin. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Belgit, Silsa. Silsa Belgit. Right thinking, right decision, right teaching. Hung tang o, ipi na thim ve ve na hung tang, sum ka la lou pi na kap te tang. Ikhat insung langa yo sa tapi ri ti sa lagi. Aya, insung hon tapi go nu le, tu hon tapi go nu le, um tari bine. Chi ta chi na tapi long. Um tari bine, ka ta na. Artist lang hon ipi pi go ki nu. Lai ka ki. Bia. Ayo pha le pu tian la ka sa na suman pia le on. La bu khin ding pa hin di na. Khin ta. Ka choi ang le hin chu lei pia. Ama damlou hi ang kiu jao thei lou a. Kanu tou lang a kham. Kei koma jang le chun khuva kicha hita ponte. Tu je ya. Atui lang yo cho re na. Second session langa lamna dinga. Night program a de. Night program a de.